is boring. Tervist, minu nimi on Hans-Markus Hansson. Olen 20-aastane noor loodsuvõiline ja võtan osa selle aastases Field Revenue ekspeditsiooni konkursist. Praeguseks oleme kogunud kokku juba üle 40 000 hääle ja mul on siiralt hea meel selle üle. Konkurssi lõpuni on jäänud veel mõni päev, seega iga hääl on väga oluline ja muidugi ma olen siiralt tänulik teile. Viime Eesti lippu ühiselt polaartundratesse seiklema. Suur aitäh!